Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang, ngunyan ang ikasyam na novena para kay Santo Niño. We all stand for the opening hymn of our novena to Senior Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel for the novena prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen.
Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Señor Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened to you. Give what we beseech you to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China, and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear, and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso,
Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kad sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado sa enot na semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. In honor, Thanksgiving in honor of Santo Niño, ni Maria Isabel Yap and family. In honor of Santo Niño by Mr. and Mrs. Robert and Denny Palanca and family. In honor of Santo Niño by the Sop family. Thanksgiving man kang Arana family para sa 50th wedding of Noel and Connie Monforte, kahagadan ni Hans, Hannah, and Cesar Ian. Thanksgiving ni Noel and May Andes and family, Ereso family, Ryan Abuedo, and Thanksgiving by the Nocedo family. Espesyal na kahagadan for good spiritual physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Espesyal man na kahagadan kan Garcia family. For request na magpatuloy sa pag-aaral si Nika and mag-enroll the second semester January 2025, kahagadan ni Ninette. Para sa board exam, kahagadan ni Jericho Magararu. Espesyal man na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Marieta kan Asopardo Cantare and family, Osos ni Noel May Andes and family, Josefino ni IVS Asuncion, Angela ni FNS Velasco, Manuel Luis ni Isa Robles, Osos ni Ryan Abuedo, Amado and Basilisa, Rufino Jr., ni Elena Asejo and family, Eliseo and Zenaida, ni Medellin and Luis Asejo, Siriaco Jr. kan Avila family, kay Emiana Marie kan Morante Castillo family, asin sa kalag ni Jovina kan Adornado family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama kan aki asin kan Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Sabado, aldaw na special po niya itong idinudulot para sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, patrona, kan bilog na diocese kan Legazpi, asin probinsya kan Albay. Madya ka mo, magdulok po kita sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon, para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, magpasalamat kita sa mahal na Diyos, sa mga biyaya na inako niya to dahil sa tabang kan satuyang mahal na ina. Ngunyan man na aldaw ang ultimong aldaw, kan satuyang misa novenaryo, sa pag-andam niya to sa maabot na kapiestahan ni Señor Santo Niño sa aga. So, magdulok man kita sa tuyang tugang na si Jesus para sa satuya pong mga pangangaipo. Ngunyan, sa tuya ng midbidon, sa tubang nin mahal na Diyos, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawan, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Ngunyan manaal daw, minapoon po itong World Day Prayer for Unity. Poon ngunyan na Sabado, petsa 18 hanggang petsa 25, hanggang next Saturday. So, in a special way, let us pray for unity sa bilog na kinaban, asin sa satuyang nasyon, asin po nantay ni sa satuyang mga komunidad, asin sa satuyang pamilya. Udok sa buot, sarabay na po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, hinanyuga ang mga pamibi kan banwaan na nagngangayo-ngayo sa langit non na kaimbudan. Tanganing mahiling nindaan mga dapat gibuhon, asin magkaigwang kusog, naan sa indang nahiling gibuhon. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon.
Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat sa mga Hebreo. Ang tataramon nin Diyos buhay asin mapangyari. Matarumpa kaysa espada na doble ang tarom. Nakakataros sagkod sa kalag asin sa espiritu. Sagkod sa mga hilu-hiluan asin mga hutok. Naaraman ang satuyang mga hilom na kaisipan asin kamawutan. Dainin anuman na bagay na dai nahihiling. Ang gabos, hayag asin bukas sa iyang mata. Sa iya mata o kita nin kwenta kan gabos nyatong mga gibo. Kaya huli taigwa kita nin halangkaw na padi, si Jesus na aki nin Diyos, na nakalaog sa kalangitan. Magdanay kitang pusog sa pagtubod na satuyang ipinahayag. An sa tungpadi bakong siring sa mga dai nakakamati kan satuyang mga kaluyahan. At ngani siya nag-agi sa gabos na kasakitan siring sa tuya. Minsan ngani mayo siya nin kasalan. Kaya pano nin pagsarig, dumulo kita sa trono nin grasya, tanganing makamtanta ang pagkaherak, asin mako ata ang grasya sa panahon na kita magkakaipon nin tabang. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Banal ang tugon nin kagurangnan, nakakabago kan kalag, an kabutaning kagurangnan masasarigan, nagtataong kadunungan sa mangmang. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang tugon nin kagurangnan matanos, nagpapaugmanin puso, ang kabutanin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig asin magdadanay sa gudpaman. Ang mga hatol nin kagurangnan nasa katotoohan, anan gabos matanos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Magin managom sa imo kagurangnan, ang mga tataramo nin sakong nguso, asin ang mga pagmaot nin sakong puso, ika ang sakong paalawan asin paratubos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagprokyaw banal ni Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas giraray sa tampi kan danaw. Dakol na mga tao ang nagdurulok sa iya asin tinukdoan niya. Pag-agi, nahiling niya si Levi, aki ni Alfeo, nagtutukaw sa pinagsisingilan kan buwis asin sinabihan, sumunod ka sako. Si Levi, tuminindog, suminunod sa iya. Sarong aldaw, si Jesus nakikakan sa harong ni Levi, mga parasingilin buwis asin mga parakasala, yaon duman, nagkakakan sa kaibahan ni Jesus, asin kan sa iyang mga disipulos. Huli tadakulon ang mga nagsusunod sa iya. Namasdan kan mga eskriba, asin mga pariseyo, na si Jesus nagkakakan kaibahan kan mga parasingilin buwis, asin mga parakasala. Naghapot sinda sa mga disipulos, ta daw, ta nagkakakan siya sa kaibahan kan mga parasingilin buwis, asin mga parakasala. Nadangog ini ni Jesus kaya nagsabi sa inda, dai nagkakaipong doktor, ang daing helang, kundi an may helang. Dai ako napadigdi sa pag-apod kan mga banal, kundi
kan mga parakasala. Mga tugang kong namumutan marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Mag-SMB muna tayo. Smile muna bayan. Yan. Tawi daw nin magayuno na smilean sa imong katait. Sabado o bakasyon sa mga nagtatrabaho. Pag-apod o istorya kan pag-apod ki Levi o mas midbinta bilang Mateo saro kan mga apostol kan sa tuyang kagurangnan. May nagkapiradigding sabihon ta movements o paghiro sa pag-apod ni Levi na sa paghiling ko, igwang koneksyon o tugma sa mga nangyayari ngunya na panahon. Ang enot po digdi, iyo an pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan, kan makasalan na buhay ni Levi. Asin inapod niya si Levi sa panibagong buhay. Jesus recognizes Matthew's sinful life and calls him to a new way of life. Aram niya to padagos na ang mga tax collectors during those time, kampanahon kan sa tuyang kagurangnan, are viewed as public sinners. You know why? Takaapil sinda kan mga Romano. Yan. Tasinda, garibaga pinagtitreat na mga traidor sa indang mga kababayan. Isipon mo, they are under the Romans, sinda ang naniningil ng buwis, sintig tatao sa mga Romano. Yan. Kaya, sinda, pinaghihiling na mga public sinners. BIR, bigay, ikaw, regalo. They collect taxes more than the taxes that should be collected. Taigwa man sindang kupit. Debit, credit, kupit. Yan. Kaya daragiton sa indaan mga Hudiyo. Iyo ini ang buhay po ni Levi. Bilang para sigilin buwis, he was a public sinner, makasalan, kurakot. Pero, hali sa siring na buhay, inapod siya kan sa tuyang kagurangnan. Para sa mahal na Diyos, there is no saint without a past. There is no sinner without a future. Gabos kita, no matter how sinful we are, so long as we approach and ask for God's forgiveness, we will all be forgiven. Taan Diyos ta, Diyos na mamumuton asin mahirakon. Iyan precisamente ang nangyari po kay Levi. Yan, mga panahon, sabihon ta, ang mga pinagkukundinar tango niyan ining mga drug addicts. Diba? Kaya kan panahon ni Tatay Digong, pinagaradan sinda. Arog daw dapat kayan ang tratamiento na igwa kita sa mga parakasala. Although, we accept the reality na ini igwanin maraot na epekto sa saindang buhay asin sa sosyedad. Kadakol na krimen ang nangyayari. Rape, murder, because of this drug addiction issues, drug issues sa satuyang komunidad. Tigkukundinar ta iyan na salang iyan. Pero dapat naman pong isipon, asin recognition na arog po kay Jesus, arog sa satuyang kagurangnan, we are called to recognize that drug addicts are also human beings who are sick and needing medical and psychological help and mercy. Iyan ang tsansa na tinao niya kay Levi o kay Mateo. So ikadua, nadangog po ni Mateo so imbitasyon kan sa tong kagurangnan. Madya, sumunod ka sa ko. Nga tadain nakakasulod ang tao sa satong kagurangnan, iba na kaya pong boses ang tigdadangog tangon yan sa kinaban. Ngunyan na harani na ang eleksyon, ngunyan na taon baga po. O, kisay naman na boses ang dadangugon ta, boses kan mga promesa, o babasehan ta su prinsipyo, asin ginibuhan kan mga tawong nagkakandidato. But may kwening tigsasabi, pag abot kang eleksyon, nagigipo kitang malingawon. Di ba? We become forgetful. Di, tapaglingawan subaha na nangyarari digdi sa tuya. O pagpili mo duman,
lingawan mo na so 500 na dahil naman nganing tawo. Diba? Kaya sinaralidahan na so, taka ito may kasabihan na buti pa ang pera, may tao, pero ang tao, walang pera. Kaya mga hayop na ang linagyan nganing paratas na kita, dahil kwarta. Yan. Asin tigtatawan kita kay ninin impresyon o retrato, naan magkakaigwa nin kwarta sa mga hayop. Hayop kung kumurap. Sindana ang magkakaigwa nin kwarta. But let us think about that. Ano ng boses ang tigdadangog tangon yan sa kinaban? Magayon niya na paghurup-hurupan ta. Tanganing kita makasunod sa satuyang kagurangan, ang boses niya, ang satuyang dangugon. Ikatulo, asin ultimong punto, na gusto kong mahiling tapo digdig. Kang naobserbaran kaining mga pariseyo sa sin mga eskribas na turog na sa kristan, dahi pa man. Kang naobserbaran na si Kristo nakikaon kaibahan kan mga parasigilin buwis, mga katropa ni Mateo, asin ni Levi, ay pinagpundinar nindaan sa tong kagurangan. Anong sabi ninda sa mga disipulos? Natataan sa ilong maestro, nakikikaon, nakikiiba dyan sa mga parasigilin buwis, mga parakasala. Magayon manining pag-atid-atidan ta, how do we treat sinners? Minsan, ang usual reaction ta, marayo sa inda. Imbes baga na tawan sinda nin atensyon. Imbes baga na pagmakulugan sinda, asinigiya sa tamang dalan, pigdudurulagan ta sinda. Ang sarong ehemplo kayan, ang sarong nakalaya pa sana sa prisuhan. Ngata, ay, so rapist nga iya. Hindi ay nagiging pasil ang sabihon ta, reintegration sa komunidad. Nakada saro sa tuya, matibay maghusga, matibay magkundinar. Sabi nga ni kan sarong preso, sinda ngaya, dahil lang nadakop. Yung baga, yan nga ni nakakururbata pa, yaon sa Senado, yaon sa Kongreso, mas dakula ang hinarabas para naghabas ki batag, priniso. So naghabas ki milyon, ngunyan malaya pa, pigpa para prayer for peace pada unity. Diba? Hain na po ang sa tuyang pagtratar din tama sa mga siring na tao. Kaya dangugon ta po ining ultimong mga tataramon kan sa tong kagurangan. Digdi sa tuyang ebanghelyo. Anong sabi niya po? Kang nadangog nga itong komentaryo, kang mga pariseo sa siniskribas, sabi kan sa tong kagurangan, dai nagkakaipong doktor ang daing helang, kundi an may helang. Dai ako napadigdi sa pag-apod kan mga banal, kundi kan mga para kasala. Arugon ta po, ang satuyang kagurangan, sa satuyang buhay, lalong-lalo na sa tratamiento niya to sa lambang saro, siring man, dangugon niya to, an sa iyang boses, bako ang boses kan kinaban, tanganing kita siring, ki Levi, siring ki Mateo, padagos man kitang makasunod sa iya. Amen? Sangaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga dugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod, kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, makapagayagaya sa imo ang dulot kan sa imong banwaan, na huli ka ini makabalik ang kabanalan, asin makamtan ang mga hinahagad nida sa kaludokan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. taas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, batanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama. Huli ka na mumutan mong aking si Jesu Kristo ang sa imong tataramon, na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan na Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabutaan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba, kan gabos na santos asin angheles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Ang langit na sinagang, panokan sa imo, namurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Manananan ninaliglig, sa ngaran ng kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasi dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tinian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, sa sin mag-inom kayli, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabulos para sa ito, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwali pinapahayag, sagod na ikahag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to, itong mga kapamilya ta, kapuso, katiwala, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay, rumdumuntang ipagpamibi, an kapahingaloan kan sa indang kalag. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, si Nuestra Señora de Salvacion, kaibahan ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si Mateo, asin si San Judas, asin gabos na santos, nakaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siling sa langit. An sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hara paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tuyang unya na hira, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mambibi kita. Diyos na makakamhan, nagngangayo-ngayo kaming naghahagad sa imo, tanganing ang mga nabasog sa imong mga sakramento, tugutan mo man na maninigong maglingkod sa paaging makagaya-gaya sa imo. Huli kay Kristo, sa mong kagurangan. Amen. Awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eviae, ad te suspiramus, gementes et
post hoc exilio, ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, oremus. Omnipotens sempiteri Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus sit animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi feci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, thou ut cuius commemoratione et amor, eus pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilio magnat semper nobiscum. Amen. Before kang final blessing, I just would like to remind you that tomorrow is the feast day of Santo Niño, Señor Santo Niño. So we will have a concelebrated Mass at 9:30 in the morning. Diyan man po sa Thanksgiving Mass ni Father Vic Espinida, a.k.a. Father Teng, Vicente Espinida Jr. So, iniimbitaran ko po kamong makisumaro sa Misa de Gracia sa 9:30 a.m. Mass. At the same time, celebration of the Feast of Santo Niño. And after the 3 o'clock Mass in the afternoon, magkakaigwa po kita nin prosesyon. Kaya iniimbitaran ko po itong may mga images ni Santo Niño na darahon ta po digdi, 4 o'clock in the afternoon may prosesyon po kita. Ipoprosesyon niya to as in bibindisyonan ining mga imahe na inikan Santo Niño. So, please find time tanganing makisumaro sa satuya pong selebrasyon sa aga. Salamat po sa mga naglingkod sa satuyang altar, magpoon sa choir, live streamer, sa satuyang Duwang Agnes, si Ate Ines, si Ate Agnes Jing, na nag-serve bilang lector, as in commentator, sa satuyang mga mass collectors, as in sa satuyang ginagalangan na sakristan, as in lay minister. Thank you very much po. As in sa gabos na sponsor kaining satuyang misa. See you tomorrow. Same time, same place. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Very much po. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Happy anniversary sa nagse-celebrar kan sa indang anibersaryo.